E a Sant Ginièis i aviá la capèla dei Bòsces, aval, Nòstra Dama dei Bòsces, a la Revolucion, quand tuèron los moènas aquí, las religiosas, las enterrèron vivas aquí, a Nòstra Dama dei Bòsces. E la Senta Vièrja la metèron dins un ròc, dins un ròc, dins de bòsces. E n'i a pas briu, n'i a pas 100 ans d'aquò, que un vinheron entendèt una votz que li dièt d'anar veire, enfin, lo sonèt, prenguèt una escala, montèt e trobèt aquela Senta Vièrja dins aquel ròc, mès la poguèt pas sortir, èra tròp pesuga, e calguèt que lo curat de la Forèst la venguèt quèrre. Alara la prenguèron, la prenguèron a Sant Ginièis, la metèron dins la glèisa. E lo lendeman matin, la tornèron trobar sul camin aquí, en montent a Verlac, qu'i an metut la capèla, a Nòstra Dama dei Bòsces. La trobèron, la trobèt aquí, lo molinièr de Sant Pèire passa amb sas miòlas, li te saca un emplastre. E lo lendeman trobèt una miòla escanada. Tres jorns, la tornèron prene a Sant Ginièis, e cada matin, pendent tres jorns, tornava montar amont. Al ras de Condèra Resconduda, d'aquí un pauc pus bas. I es aval, aquela Senta Vièrja, Nòstra Dama dei Bòsces. I fasquèron una capèla e dempuèi es aquí. Aquò son de dròlles d'afars, n'arribava, e n'arriba pas de tot aquò.